Вай хӀинца Кхойкха ИбрахӀим зерате доьлхуш ду. БисмиллахӀиррахьманиррахьим, Дела хьан дуьхьа дӀаэтта ду-кх. Сала, цӀера арадахале дуьйна адамаш хир дуй кхуза дӀадоьхкийна? Ши дуй хӀара кешнаш? Ду, цӀера ара, цӀа баьлча ду, нах дац. ХӀа. ЦӀа баьхкинчул тӀаьхьа хьала ма ца вайтиний кхуза са ваьлла бен. 1974-чу шарахь вайтиний кхуза хьала? Мила? Кху вообще шу догӀуш. Дуьххьара. Дуьххьара. ТӀаьххьара бах ас, 77-чу шарахь. 1977-чу шарахь. ХӀа, 17-чу. Хьабаьхкина. Хьабовлера, иштта. Айдо. 176-чу. Хьавала веза, 15-чу. Вай баккха. Куьг яздина, хьаара ваьлла, тхана. ХӀун эла хьоьга, кӀира баккха, 15-чохь. Хьавала, аса куьг яздина, хьаваьлча ша. Дера велла, валла цхьа зуса, хьаваьлча ша. Иза 15 ма тӀекхаьчна, бакъо яц. Говраш яьккхина. Мози а дина, удаш дина. И Ӏалази. Ша бригадир, говраш яьккхина. Перста, хьатӀо бохуш, эза, эза колхозе, кел даха, цӀера колхозе, говраш даха. Ши тӀамехь кхузахь. Ма деккъа хьалавеана хилла хӀара. СагӀо болчу вахийтича боху, хьалавеана бу. ХӀунха? Гена меттиг, хала меттиг. Шаьш сагӀо болчу вахийтича ша. Али? Али, ша. ХӀа. Ша цӀера мичара хилла те? Ша Мартан-Дера. Кхуза хьалавахча, Мартан-Дера хьалавеана. Веани? Дешнаш хӀу олура аса. Цунна ма-дарра, цунна бух хош. Да, цхьана Ӏен, хӀусаме олура, хӀусам. ХӀусама Ӏийна, Мамади бохуш. ХӀа. Иштта хьалавеана со. Рамзан, цо зерат тадайтина. Ер некъ хӀума. Тадайна. Рамзан, ахча ма дина. Ма хаза ю хӀара меттиг. Хьажа хаза дола а деш, хьакха а хьокхуш. Дала гечдойла шуна, Дала гечдойла шуна. ДӀадаханчу. ГӀийла мисчун гӀо а до. Вай дика дерг вайга де, вай дӀаала дезаш дерг вайга де а бохуш. Ден-нанна муьтӀахь хила, бусалба Дала боху де, вон дерг ма де. Шайн хьанал къа а хьуьгуш Ӏе бохуш, паччахь а ву, тохара вайга. Кхуза тхо Ӏе а ца Ӏойтура, докъур а дехча дӀадохура, даьхни дӀадохура. Хьа а боху, цхьа налог куьйга хӀун яьнна олу. ХӀусамаш йоха яра, яга яра цӀе тасий. Иштта къахьегна, тахана бакъдеш, паччахьо Ӏе а, баха а. Маьрша ду кхуза. АлхьамдулиллахӀ, хӀунда аьлча хьайн хьанна рицкъ а доккхуш, хьайн латта а лелош, хьайн мангал а хьокхуш, хьайн бежана газа, иштта кхочуш. Дарба а ду хьуна, хьанал къахьегар. Далла гергахь деза ду. Хьанна хьайн неӀарга хьан юьзча, уьстагӀ, котам, бежана. Цхьа а хьуна цунна лазар а дац хьуна. Дарба, шура, кхойш, гӀабах, хорцам, жӀанах шайга дӀайийна хуьлуш беште латта ду. Хи ду, неӀар, шовданаш ду хьан дуьйш. Хаза шен Делахь хьовш. Шен хьаннал, шен дуьззина рицкъ а долуш, Ӏен меттиг ю кхин къахьегалурчу. Хаза деза эвлаяаш бу, зераташ ду. Я ИбрахӀима, я зерат тадина, кхин а дехьа ахьанаш хьаьжжи, цо зерат белга ма дахаш аьлла. Меташ ву кхин, бет. Дукха а бу кхуьш церан, къубаш яц церан, яц. Цхьаннен. Делахь. Веза. Адаман эсехь бу-кх уьш хӀинца а. Массарна тӀедича. Бог бац хӀусуш. Мел хаза тодийна хӀара. Дела веза хила хӀара тодинчунна а везан Дела. Вай шимма доӀа де шица. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хаза тодийна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмилла, аьтту маьрша хьалха а яьккхина. Эр вала. Юха тӀеюхуш, бисмилла, аьтту тӀеюхуш, кхин ца йиш. Бисмилла. ИбрахӀим, чу барка, хурма. Бисмилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала шина устаз киралла. Иштта. Я кхайкхира, даржа лахваккха. Иштта кхайкхира. Бала битри. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Ахьа герга ИбрахӀим, иштта, хьай луьйш, хьан гӀийла мисал. Да, веза воккхун Дела, хьо эр ма ву тхо. Тхан цомгуш марш дела, тхан барт цхьаъ дела. И ДегӀаста, я АллахӀ. Иймане, ислам, бусалба дин. Я АллахӀ, веза воккхун Дела, тхан халкъ барт цхьаъ бе, бусалба дин барт цхьаъ бе. ДегӀаста. Мучу ма зулма хьалха яккха, я АллахӀ, веза воккхун Дела. Я АллахӀ, веза воккхун Дела, сийна элчан Мухьаммад, тхан паччахь, иштта тхан муфти, тхо, я АллахӀ, веза воккхун Дела, зулмах, зулам нахах, вочу нахах, я АллахӀ, лара а де. Амин. Я АллахӀ, сийна элчан Мухьаммад. Пайхамаре, малайке, эвлияе орцах, я АллахӀ, веза воккхун Дела. Оха дегӀан чу кхин зулам ма дайтина, я АллахӀ, я АллахӀ, гӀийла мисал, я АллахӀ. Ахьа ИбрахӀим кашта дина, хьоьга доьхур ву. ИбрахӀим, шу Делан гергара нах бара, ша Дала дика дина дерг. Деле тхо дехаш, тхуна орца довлаш. Я АллахӀ, веза воккхун Дела, хьо волчу деха вац, хьо волчу Дела вац, я АллахӀ. Хьайн къинхетам тхов бийрахь, хьайн къинхетам бийрахь. Аллахумма салли. Фатихьа. Амин.